Major languages of 28 states and Union Territories of India. India is a very diverse country. Many languages are spoken in India. Assam, Assamese. Bodo, Karnataka, Kannada. Bihar, Hindi, Maithili. Maharashtra, Marathi. Meghalaya, Khasi, Garo. Tamil Nadu, Tamil. West Bengal, Bengali. Gujarat, Gujarati. Arunachal Pradesh, Nisi, Dafla, Adi. Andhra Pradesh, Telugu. Odisha, Odia. Rajasthan, Hindi. Nagaland, Konyak, Ao, Sema. Telangana, Telugu. Sikkim, Nepali. Haryana, Hindi. Manipur, Manipuri. Kerala, Malayalam. Himachal Pradesh, Hindi. Punjab, Punjabi. Mizoram, Lushai, Mizo. Goa, Konkani. Jharkhand, Hindi. Uttarakhand, Hindi. Tripura, Bengali. Madhya Pradesh, Hindi. Uttar Pradesh, Hindi. Chhattisgarh, Hindi. Jammu and Kashmir, Kashmiri, Hindi. Dogri. Chandigarh, Hindi. Delhi, Hindi. Puducherry, Tamil. Andaman and Nicobar Islands, Bengali, Hindi, Tamil. Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli, Gujarati, Hindi in Daman and Diu. Billi, Bilodi, Hindi in Dadra and Nagar Haveli. Ladakh, Ladakhi, Porgi and Balti. Lakshadweep, Malayalam.